Ya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu, aku tetap datai becherita kita, tetap merindang kita ngena cherita ke udah dikenataika aku ba channel tu. Nyadi kitai sama bela nemu ba Panggau Pengingat Channel aku bisi semina dua iti aja cherita ke dikenatai ngagai kita ke diatu iya nya dipesilihka aku. Nyadi dua iti nya bela cherita ke baru nya baru iya ke panjai agi tu baru datai ba tusun ke lima. Iya ke udah. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Jentang ba tusun ke enam. Nyadi munyi ku aku cherita Jentang tu tau enda ngerindu ke ati kitai tau ngerindu ke ati aku lebuh maya aku ke macha iya nya meh aku nyu asai ke berumban ka ngenatai ke cherita tu udah aku tetemu ke cherita tu ari nya. Nyadi yah, penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita Jentang ba tusun ke enam. Nyadi tusun ke lima nyin kemari kitai sama bela ninga cherita Jentang deleka ke aku naka bala munsuh ke Kira ngelalai kediri nganti hari ke chukup endur pemanah iya sida iya ka ngalah ke rumah sida Jentang. Tang meh ke diatu hari nya udah tekerebak tawas ne. Nya udah tampak amat kenu ko cherita. Tang taja pia sida tu tadi laban ke enggai lebu udah ngenatai kediri kia. Nyadi enti sida nikal kili pan sida iya tentu deka disumpit orang ke ba rumah rumpang, pia deh ko runding iya. Nyadi dipajak ka aja sida nya tadi ka ngalah ke rumah iya ke ari ulu nya tadi deh, ari ulu rumah ke terubah, rumah Bundan meh kenu ko ka dalah ke sida iya laban enggai nikal kili kelanjur ke udah datai dia. Pia deh ko. Aum bala sida sutap laban sida tu sekali tu nyu bebaik ke orang rumah wan sida iya. Laban sida iya ngasai ke enda entu ulih kediri laban orang dia temu sida iya enda entu jugau taja penadai nyengala orang ke kering tang meh orang dia enti dipeda enda ngira ke pantap aja sumpit orang baka sida ke dulu ga ditu. Nya utai ke dikenangi ganti bala mayuh engka baik agi pia deh ko. Nya nama deh sida tu lalu ngayuh ke perau sida iya ngagai rumah sida Bundan, rumah sida Jentang nya tadi nyampau diri ga endur sida ke belalai. Laban sida iya udah nemu dini tapak rumah orang nya, nya ke sida iya nyamai belalai ni penyauh ari rumah orang nya pia deh ko. Nyadi nyau neleka kitai dulu. Sida tu bekayuh ke hari ke nyudah terang amat. Nyuka tumbuh mata panas, kenu ku cherita. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Bundan serumah ke nganti penatai munsuh nya tadi. Laban mimpi ke disebut Jentang ngagai sida nya pan baka ke. Lengkas enda utai nya datai. Tang sida ke nyau ngantuk semalam-malam nya ke nganti tadi nyu enda berasai nyau tawas hari nadai ga munsuh nya datai. Angka nya empai meh. Pia deh ko enda patut ga mimpi jentang nya bula laban utai ke nyadi ba jentang udah dipeda. Pia ga ko sida iya tang angka empai sekali tu. Nyadi sida iya kira nadai ngering diri agi. Laban hari udah tawas, kenu ko cherita, berengkah hari lemai baru, baru sida iya ka beripa baru ka bejaga baka malam siti nya, malam ke udah nya. Pia deh ko. Nyadi sida iya nadai ibuh ku te nya. Laban kenu ko nadai patut munsuh ka ngalah kitai siang hari. Pia deh ko. Runding sida ke ari tuai rumah Bundan tadi amat nadai kala iya ke udah-udah. Enti iya ukai orang ke nyengala raja berani deh tau ke ukai orang ke sigi tulung antu tau ke tulung orang panggau. Enda iya ka ngalah ke rumah siang hari. Endang sigi malam nganti orang ke tinduk dini hari nya maya iya. Ari nya sida tu tadi nadai bepegai ke utai nama-nama. Endang ngaga pengawa ke baka selama. Kenu ko cherita. Nya sida iya nyu ngelaun kediri dani angkat. Laban kebuah sida ngelaun kediri angkat nyu udah buntau. Ga sida nyu ngantuk. Taja pen mata panah udah niki sida iya agi gegaring. Jentang kenu ku cherita laban iya ngira nadai orang bukai enggau indai iya gawa enggau indai iya ngereja utai iya endang sigi semampai tumu taja pen buntau bek nya iya pan tumu kenu ku cherita. Nyadi malam nya maya orang ke bejaga orang enda ga entu ngandal ke iya laban iya kinu. Nyadi iya nadai entu berasai buntau. Laban iya enda debai orang bejaga. Tang taja pun enda debai, iya pun enggau meh. Enda iya bangat ngelak ke orang. Tang chukup maya anu iya tinduk, iya tinduk. Nyadi chukup maya iya dani, iya dani endang baka selama kereja iya. Bebasu kai masu utai seduai iya indai iya meh nama utai ke patut dibasu kai lalu bebai ke genuk. Nya meh kereja ini kitai jentang tu suba deh. Enda enda entu ngelak ke indai iya ngereja ngereja utai ke bekeja kenu ku orang. Manah ulah jentang tu. Nyadi orang bukai ba rumah nya empai ngangkat kediri jentang tu tadi lalu nurun kai baka ke suba iya ngemai utai seduai indai iya ke ka dibasu kai lalu megai genuk. Nyadi kenu ko cherita jentang tu nyau dara amat jentang tu nyau manah amat. Nyadi hari nya pan nyau terang amat nyau tampak amat panas. Maya nya jentang lalu merebuk ke genuk iya udah genuk nya diperebuk ke iya dengkah ke iya ba tisi iya lalu ngusuk gari seduai mindai iya tadi. Enda nemu bekeni gari nama kena orang kelia enggai ku bula tang kenu ko cherita maya tu. Jentang ngusuk gari seduai mindai iya. Nyadi udah temu ngusuk gari seduai mindai iya, Jentang lalu mandi. Orang kelia maya ke mandi pagi enda sida iya bekena ke kulit ranggil pakar nadai bekena ke utai ke nya. Tang mandi bekenya aja pusut tubuh ke nya kusuk-kusuk tubuh udah. Kadang-kadang mandi lemai baru sida bekena utai nya ngambi ke bau rengut lemai hari mai enti bisi orang ngabas bau rengut iya ukai bau nya wangi kitai tu iya kita nemu enti kena pakar nya ngena kulit ranggil nya deh uhh nya kena orang ngusuk pala nya kelia kadang-kadang peninduk enti musim buah angkung kah ke buah angkung nya wangi orang kelia. Nya. Nyadi enti kita kala meda buah angkung, nya wangi orang kelia. Jentang tu, taja pia bekenya bisi enggau orang bekena ke wangi nya iya. Wangi buah angkung nya. Bekulit ranggil meh iya. Nya enti pala kitai ke gatal dia baka kitai ke ngena shampoo meh orang ke ngena kulit ranggil nya. Bekenya ku nya. Pakar nya baka sabun. Mayuh jenis utai ke sabun mayuh bansa deh. Utai tau ke sabun kelia. Bisi ke segala buah ke ulih ngali dalam tanah siti. Bepupok meh nya. Nyadi bisi siti nya kayu nya ku ngumbai kami kayu pakar. Kayu pakar enta deh enti palu tenchang deh kusuk ngagai pala pupok meh. Baka sabun nya pupok meh. Aaa nya utai kena orang mandi kelia. Nadai diatu nadai giga kita engka nadai melaba aku enda nemu menua ke kulu kin agi engka agi bisi utai baka nya. Nyadi kenu ko cherita. Jentang maya ke mandi pagi nya nadai bekena utai nya endang mandi baka nyepuh-nyepuh kai kusuk aja nya meh pepurus enggau jari ba tubuh iya. Kenu ko. Nyadi tak benung mandi meh jentang nya tadi baru ka mulai kediri. Binching iya genuk ukai benung mandi nya udah badu mandi. Binching iya genuk bai iya gari. Seduai iya indai iya nya tadi. Gari nama aku enda nemu tang begari nemu bekeni gari orang kelia meh. Engka nya meh utai ke debasu jentang nya tadi. Nemu nya tekalung nemu nya nama enggai aku bula. Tang enti lelaki nemu ga aku sirat sirat tekalung enti ukai sirat gaga orang ngena nama tu ditenun orang neh. Sirat tekalung mayuh kena orang kelia. Tang tu laban tu indu aku enda nemu nama utai kena seduai iya. Tang kenu ko ditu madah jentang tu masuk gari seduai indai iya maya nya kenu ko cherita. Nya nama deh jentang ni baru ka mulai kediri genuk udah dipegai gari udah lempai ke ba tanan bau iya dia anu ngelempai ke gari deh nyamai orang kelia ukai nya beledi deh kenu ko cherita. Dia meh orang ke ari ili tadi ke bekayuh dinga tak regup-regup. Tang ruman munyi kayuh nya tak laju munyi iya. Jentang lalu malik. Malik jentang nya ke ili tadi peda iya bisi ke meniga empat buah perau kenu ko orang ke bekayuh nuju iya kiya. Jentang lalu nemu nya endang sigi munsuh. Laban ke dulu ari tu munsuh ke datai bekenya meh, bekena ke perau. Tang utai ngalit ke ati Jentang ari nya nyau udah tawas, orang nya bisi datai dia. Bekeni ko orang rumah rumpang tau enda meda sida nya mansa. Nya ga utai ngalit ke ati Jentang, kenu ko cherita. Laban Jentang enda nemu sida nya sigi udah datai dia malam deh. Tu semadi nyentuh keranjur mansang kia. Nyadi Jentang kenu ko cherita. Lalu manjung ngangau sida serumah iya, madahka munsuh bisi datai ngagai sida iya kia. Kenu ko Jentang nya tadi laban ke megai genuk. Jentang lalu nguji kerempu ka ngelari kediri nyampau diri ga ari pendai nya ngagai rumah sida ke atas laban sida ukai ngala ba tebing ai baka nya deh. Nyampau nya belanda kin kenu ko. Nyadi maya nya. Angka enda entu ninga sida ke derumah laban mata ke angka nya agi lemu lembau kini agi empai entu nyamai enda agi buntau angka nya nyu lelap baru kini enda kitai nemu nyadi sida enda entu ninga kangau jentang pia deh ko kenu ko cherita. Nyadi nama deh munsuh laban ke meda jentang ke siko aja indu agi bebai genuk enggai sida mui peluang nya sida sigi lalu ka ngulih ke nya meh. Pama enti nya enda ulih sida tentu nya madah ke orang terumah legi. Nyu begau orang. Jampat gi sida temu pia deh ko. Enggai ke nya orang nyu begau sida lalu ngerumban pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya ke ngerumban nya iya ke ka gi laban nya meda nya ke indu kenu nadai entu. Belemanda enggau nya legi pia deh ko sida alu empai entu sangkai perau udah engkechit dua tiga iko ngerebut nya deh. Nya nya pama meh enti ulih dulu pia deh ko dong masah ke jari. Pia deh ko sida nyadi jentang tu agi belempai-lempai ke gari seduai mindai ba tanah bau. Sida iya alu engkechit ngagai jentang alu belanda ngagai jentang ke iya. Nya jentang tu enda baka ke lari enda jentang tu tu. Iya ke belanda ke atas enda lama ukai tak belanda rari nya. Ka madah sida serumah munsuh ke udah bisi. Tang sida serumah iya bangat te enda ninga utai kangau iya. Nya nyadi kenu ko cherita iya ke datai ba jentang nya dulu. Tedemal ke gentang enggau genuk nya. Pechah genuk nya. Kenu ko palu jentang ngagai pala sida iya. Sida iya ga ka mantap tudah jentang tang genuk jentang dulu terengkah. Angka nya palu lepas kini nya ukai te palu demat enggau pegai ba simpai nya deh. Angka te dayun ke enggau genuk nya. Nyadi nyau dulu genuk tudah jentang terengkah ba pala iya ke ka mantap jentang dulu tadi. Kenu ke cherita laban genuk ke penuh ai iya pe nyu pepesap leka mata iya laban ai ke ba genuk tadi iya nyu enda meda nyu enggai nyadi deh jentang lalu ngembat enggau gari ke ba tandan bau jentang tadi. Betul amat depalu jentang enggau nya lalu melit berang iya enggau rekung iya. Nama gari nya ulih melit enti sirat nemu aku neh tedepalu desipat jentang enggau nya lalu. Jari iya ke megai duko enti tadi lalu bebelit enggau rekung iya kin gentang lalu narit nya baru kenu ke cherita iya lalu sesungkul ke tanah nya. Nyadi betul amat iya nya sesungkul ke tanah gentang lalu ngambi duko iya. Nadai pai duko gentang tadi duko munsuh enti tadi tedambi gentang kenu ke cherita. Nyadi maya gentang ke ngambi duko nya tadi siko da laban kedua iko kechit enti tadi mansang ke iya tedemba gentang enggau duko. Kaban iya nya peda udah dia kenu ko. Nyadi ke tepangka tanah enti nemu nya mati nemu nya idup tang mesungkur dia lalu enda angkat pia deh ko. Nyadi dua iko ke udah rebah tadi laban sida ke mayuh meda indu nya tak siko aja dia deh ngelaban dua iko bala sida udah sesungkul sida nadai takut laban indu deh ke laban sida nya. Sida lalu beterudus belanda kia magang. Udah nya baru jentang nya lalu meretuk panjung jentang kenu ku cherita. Manjung madah ke sida serumah. Nyadi. Sekali tu panjung Jentang enda munyi panjung ke ngangau ke sida serumah dulu tadi. Maya Jentang tu madah ke munsuh datai deh laban iya ke nyau belaban enggau munsuh. Panjung Jentang tu kenu ko cherita nyau munyi nital. Sida iya ke udah semak ngagai Jentang ke belanda ke tadi berebut ka mantap iya. Kenu ko cherita nyau tekenyit magang nyau tederang magang nya sida iya baka ka telentang ninga panjung Jentang. Nyadi orang ke derumah nya tadi ninga letup utai ke ngemalat nya, nya baru sida serumah iya angkat magang. Sida iya ngumbai nya bisi utai nama-nama meh nya. Angkat sida tadi beda ngagai tengah laman kin orang tak benung mayuh din. Nya baru sida iya meda amat bisi munsuh. Apu pia deh ko tuai rumah Bundan. Munsuh tu pia ko tuai rumah Bundan. Tuai rumah Bundan lalu mangkung ketawak pangkung begau kenu ko cherita laban tu udah dikaum ke sida iya. Anti sapa-sapa bala kitai bisi ninga pengku tawak enda tau enda desah laban menua kitai diatu nyau majak kachau majak enda orang ka ngerigau menua kitai. Pia deh ko aum tuai rumah Rumpang enggau tuai rumah Bundan suba. Ari nya kenu ko cherita bala ke ari tuai rumah Rumpang bisi ke bedarat-bedarat bisi ke merau-merau mansang kia. Sampal sida nya ke engka ke udah tau enggau bebunuh. Mansang kia magang laban pangkung tawak baka nya endang sigi pangkung begau endang sigi bisi madah ke penusah. Ari nya kenu ku cherita nyu mayuh meh sida iya mansang kia. Nyadi kenu ku cherita ingat ke munsuh ke belaban enggau Jentang ke baruh din tadi. Jentang nyau bisi duko ngelaban sida iya. Tang maya Jentang nya ke manjung penya sida nyut dadang iya ke telentang ninga panjung Jentang nyamai enda Jentang tu kenu ku cherita ngindik sida enti dendit Jentang ba kaki lalu patah kaki enti dendit ba berang patah berang. Nyadi Jentang tu apat bangat te nadai ulih nerapat sida iya amat. Jari jentang tu nyu baka ke bisa baka ke laju deh. Baka ke panjai meh jari iya. Bedau datai ngesida iya ngejentang udah dulu terengkah. Baka nya ko orang ke ngelaban jentang tu suba. Nyadi leka kitai dulu jentang ke bendar ngelaban sida dia. Sida pemayuh rebah laban jentang kenu cherita. Diatu kitai nyu ngenang bala iya ke nurun ari rumah tadi. Nya. Laban bala ke endang sigi amat mayuh kenu ko. Sida ke nurun ari rumah nya tadi. Amat nyau alit amat ati sida iya. Maya sida ke datai ba munsuh. Munsuh mayuh amat udah betegaring. Nyau betekapa menda dapat angkat meh kedua iya ke empai mati. Iya ke mati nibuh kira nyau setengah tubuh ke mati depan tap jentang tadi deh. Laban ngena duku sida nya empu. Nyadi iya ke udah putus pala putus nyedia laban jentang. Nyau balat ge ari laban orang lelaki laban jentang nya. Nyadi kenu ko cherita bala sida serumah ke datai enti tadi enggai meda tudah ke jengap-jengap deh udah dep laban jentang iya ke kena ninga iya ke kena nit jentang meh nya iya ke ninga jentang ke manjung te. Letup panjung jentang nya munyi nitar dinga sida iya. Ukai panjung kenu ko dinga bala munsuh enti tadi. Ari nya meh nyu tekenyit nyu bengau pending tentang nya gentang nya berasai nyamai ngindik sida iya. Pia ko orang ke ninga panjung jentang tu ukai te nya ukai tak munyi panjung ya enti munyi panjung enda sida tu telentang kenu ko cherita. Nyo nama deh sida serumah dia nyu bela bulih magang mayuh amat dengah sida iya kenu ko cherita. Nyadi bisi meh menua buah perau ke tinggal iya ke baru ka niki ari tebing ai orang ke ari rumah Rumpang pan untung ke dia kenu ko cherita. Nyadi orang ke ari rumah Rumpang pia meh laban enggai ke jari enda basah enggai nyumpit sida iya. Sida iya pan ka ngemasah ke jari sida iya kenu ko iya. Nyadi maya nya orang ke ari rumah Rumpang lalu niki berumban ngelaban munsuh tadi kenu ko. Bisi menua buah perau da nya tadi. Nyadi iya ke sebuah perau ke dulu engkechit ke pantai nya tadi kenu ko cherita sida nya ukai tang engkechit ngelaban sida jentang dia laban meda nyau mayuh amat bala sida rebah sida nya engkechit ke pantai lalu ngiga jalai ngerari kediri ngelimpang kediri. Eh. Nyadi andal amat ati orang ke rumah Rumpang tadi ngumbai nya ngelaban kiya sigi bisi sida bedengah pia deka. Tang meh sebuah perau ke dudi nya. Empai sempat engkechit kenu ko laban sida rumpang udah nuntung sangkuh sida perlu terengkah ba orang nya. Nya. Nyadi nadai entu beleman bala ari rumah rumpang ngelaban orang ke agi ba perau tadi laban sida nya pen ka enggau orang ke dulu nya ngerari kediri. Tang sebedau sida sempat ngerari sida enda nadai nyilat orang ke tumbuk ke orang ari belakang laban sida nangi ke orang ke ari mua aja. Laban pama laban orang ke ari atas enda pia deh ko. Nyadi enda deka nangi ke orang ke ari belakang tang sangkuh ke ari belakang nyin ke dulu bedengah sida iya. Nya sida alu rebah dia nya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita sebuah perau iya ke terjun ngelari kediri tadi laban kena digagai sida iya laban munsuh ke mayuh udah rebah ba ba pendai dia. Nyadi. Nyau meh nya iya ke ulih ngerari kediri laban sida sigi nadai ati ka ngagai nya. Sida iya udah mayuh dengah dia. Nyadi sebuah perau iya ke dudi enti mayuh meh nya dedengah orang ke ari rumah sida Rumpang. Nyadi bala sida Rumpang iya ke bedarat nya tadi kenu cerita empai datai dia. Orang ke merau dulu datai nyadi iya ke bedarat empai datai tang munsuh nyau udah ambih laban sida iya. Nya nama deh sida lalu begau dia. Munsuh ga udah ngerari kediri sebuah perau tadi. Enti rari merau ngena perau ulih sida iya tang sida tu rari rari enggau naka ulih ngah darat deh ngelalai kediri. Aa nya kebuah sida tu enda ditemu sida. Sida iya pia deh ko. Agi ke sida sigi nadai ati ka ngagai nya kin laban ngira ngetan ke rumah. Nyadi kenu ko cherita udah utai nya munsuh nyu nadai agi nya baru sida iya begumpul ke utai ke udah bisi rebah dia bepumpung kepala nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya Jentang endang baka selama enda entu enggau ramu kepala. Iya endang mumpung iya ke depalu enggau genuk. Enggau iya ke depantap iya ngena duku munsuh nya empu kenu ko. Nyadi Jentang tu suba nadai duku kena ngayau iya laban iya sigi ukai orang pengayau deh indu. Nyadi duku munsuh ke dibun iya nya nya meh kena iya nyadi nya nyu baka ke duku iya empu meh nya dibun Jentang tadi. Iya nadai duku. Nya keterubah iya bisi bulih duku ke kena ngayau. Kenu ko cherita. Tak dibun iya aja, iya ukai nya pengayau deh. Enda pengayau jentang tu. Nyadi sida iya udah mujul ngalah ke munsuh ke ka ngeruga rumah sida iya dia. Nyadi berasai gaga amat ati sida iya laban sida iya ingat sebuah perau ke sangkai tadi udah ngelari kediri. Nyadi rita tu tentu ka datai ba menua munsuh din. Sida iya tentu ka jera ngelaban kitai kitu laban ngasai kediri enda telaban kitai ditu. Iya nemu kitai tu nyau betulung besaup. Pia deka runding sida iya. Nya kebuah sida tu nyau gaga amat ati. Nya. Nyadi pala kenu cherita udah mih digumpul bukang lalu dibuai sida kai nadai alai intu bukang nya ukai nyetu dempa. Buai sida kai kapa enda anyut. Nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya utai nyudah sunyi. Bala orang ke bedarat nya tadi angka bejalai darat tu ka pedih-pedih agi kini. Nya kebuah sida nya laun datai enda nemu meh kitai. Tauka sida nya kelalu bejimat enggai ke munsuh bisi ba darat laban udah ninga pangkung begau, pangkung tawak enti tadi pangkung begau deh. Enggai engka nya enggai kepapa ari nya sida bejalai nyu ngena chara ke jimat amat. Nya kini kebuah sida laun datai kitai enda nemu nama kebuah sida laun datai. Sida iya lalu enda ampit enggau bebunuh ke munsuh dia orang ke bedarat. Nyadi nama deh sida datai dia magang utai nya udah nadai agi. Nyadi taja pi pia sida berasai gaga laban. Sekali tu, tu meh keterubah munsuh ke bala mayuh te enda mujur ngalah sida iya. Nyadi dulu suba amat bisi enda mujur tang meh nya empai nyengala ke mayuh amat baka tu. Sida sida ke rari ke bisi disumpit orang ke rumah rumpang dulu suba. Au kedua kali meh tu enti nitihka sekali suba enda mujur sida rari bisi disumpit orang rumah rumpang tang meh nya. Empai chukup mayuh sida eh. Tang orang ke ka ngalah ke chukup mayuh sekali tu nyau enda mujur. Kenu ko cherita, sida tu tadi nyau gaga ati nyau ngira nadai agi munsuh ka ngachau menua sida iya kia. Pia deh ko laban sida tu udah mujur nagang munsuh ke ka nyerang. Nyadi jera iya udah tu pia deh ko. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke udah gaga. Ngintu pala munsuh ke ka ngachau sida kia. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ke betuai ke tuai rumah Sutap enggau tuai rumah Wan ke ngelari kediri enta deh. Sida ke ngelari kediri kenu ku cherita sebuah perau nyadi ba sebuah perau mayuh sida tu tadi ukai mih mimit panjai perau pengayau nya. Perau sida tinggal dia magang nya. Kengga iya ke mati tadi tinggal nyadi perau sida tu kelari tinggal. Nyadi, perau sida ke dulu suba kena entu panjai nya ke dibun bisi dibun jentang, ditarit jentang ke baruh rumah. Nyadi perau pengayau sekali tu panjai laban bala mayuh deh. Perau panjai mega magang kenu ko. Nyadi orang ke betuai ke sida Sutap iya nya Ajuk Lanjan. Sapa tu siko tu. Sengki sengkiau seng sengki enda mu sapa nama iya tu sengkian sengkiau enggau luga. Nya orang ke betuai ke tuai rumah Sutap iya ke ulih ngelari kediri. Nyadi iya ke betuai ke tuai rumah Wan kenu ku cherita iya nya Awan Baluk Pelaring enggau Bilun. Orang ke ulih ngelari kediri ari rumah Awan nya tadi deh, rumah Wan tadi. Nyadi rumah Wan kenu ko cherita idup tuai rumah nya. Rumah tuai rumah Wan, Awan nya nyuka sebaka nama dua iko tu. Orang ke ulih ngelari kediri. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke ngelari kediri, sida ke becherita Amat pama orang ditu, pia deh ko iya. Tu asai aku dua kali udah enda mujul ka ngalah ke rumah Makulu tu. Sapa enda orang ditu, pia deh ko. Sida nya tadi dipelaba ka aku ukai entu orang sebarang tu. Tak pedih enda kitai ngelaban, pia deh ko. Laban kenu ko cherita sida tu tadi. Enda tepeda ke indu nya jentang nya malu sida enggau genuk ngelaban sida keterubah nya laban sida tu kedudi nyangkai kediri. Nyadi ke dulu nyangkai kediri tadi udah mih iya. Sida tu tadi iya ke nyangkai kediri lalu lari nya kebuah sida enda meda bekeni ku gaya sapa orang ketegal kering ngelaban sida dia. Enda sida nemu ni bagi iya kenu ku cherita. Laban sida datai dia ukai ngelaban munsuh datai dia lalu ngerari kediri nya. Nya kebuah enda nemu ni bagi orang ke. Dekenangi ke sida ai dia deh orang ke kering ba rumah nya. Pia deh ko. Nyadi nadai nemu bagi iya. Nyadi sekali tu kedua kali kitai enda mujur. Tang taja pia anang anang takut. Kitai udah enda mujur sekali tu mayuh jalai bukai kena kitai ngemujur kediri ila. Enggai meh kitai. Enda ngajar sida tu, enda ngalahka sida tu laban enti enda diajar enda dikachau kitai beketu sida yakin ngagai menua kitai ila. Nyadi ka dipupuk kitai belama enda ulih mayuh siku dua enti sida udah bisi ulih kitai sida sigi enda berani. Pia deh ko Tuai Rumah Sutap enggau Tuai Rumah Wan bejaku ngagai bala sida ke agi idup iya ke ngelarika diri enta deh. Nyadi sida iya aum nya amat setuju amat tang kati ku enggau utai dia bangat enda alah laban tang ni bagi orang ke kering dia sida lalu enda nemu nya. Nyadi kenu ku cherita sida tu merau tadi sigi enda mujur amat dua kali sida iya ngena jalai perau ngelaban orang kia lalu enda mujur. Laban kebuah enda mujur jalai perau, nyadi ari ili nya bisi sebuah rumah. Enti sida ngalahka orang ke ari ulu nya, tentu orang ke ari ili nya ninga pangkung begau lalu besedia. Enti sida rari ngena perau sigi dipa orang ke ari ili nya. Ari nya sida nemu salah penemu baka nya. Dua kali ngena perau, dua kali kayau sida iya enda mujur. Nyadi sekali tu kenu ko cherita. Ngemayuh nya sida iya mati, tang mayuh ga agi idup. Nyadi ke agi tinggal ba menua sida din pan agi bisi. Taja pia, sida iya ka berunding baru anang ngena jalai perau enti agi ka ngiga orang kia. Laban enda temu ni bagi tauka sapa bagi nama laban nadai rita orang ke nyengala tegal kering ba menua nya lalu empai bisi ditemu sida iya. Ni bagi pan enda nemu. Pia deh ko iya. Semina kala-kala bai angin enggau ujan mimit-mimit meh tang sida iya nadai pechaya ke utai nya. Bisi ga sida ninga-ninga utai nadai sida nemu ni bagi iya dia. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi ngerunding. Bekeni jalai ka mupuk orang ke ba menua nya. Laban nya ka dua buah rumah aja iya ketemu sida iya ba sungai nya. Dua buah rumah. Enti sebuah rumah udah lingkup, tentu rumah sebuah nya enda tetan ke menua nya agi. Pia deh ko. Nya reti tu ukai sida tu ka ngempu menua tu. Sida tu kenu ku cherita laban endang sigi amat bemunsuh ka ngiga dengah laban dia nadai mayuh orang dia meh utai ke ditemu ke nepiak iya. Ha baka nya ku tuju tu suba. Nyadi mayuh agi orang ke kelia enti iya berimbai menua sida ka ngambi menua nya tang tu jauh tau deh meda sida nya merau berapa lama nya. Nya nyadi enda mujur chara merau diatu sida ngiga jalai bukai. Tang sebedau sida ngiga jalai bukai, jam kitai udah madahka aku 30 minit. Ngetu dek ku iya nyadi peninga aaa cherita jentang ba tusun ke-enam dilekaka aku naka tu. Nyadi tusun ke-tujuh dinga kitai baru pegila. Enti ku bisi hari nyelepak kia, aku datai merindang kita baru anang irau. Nyadi sida tu tadi bala munsuh tu bedau nemu sapa orang ke kering nyadi ketuai orang ke ngetanka rumah nya ulih ngalahka sida iya. Bedau nemu ni bagi iya. Tang taja pia ba tusun ke ka datai sida iya nemu nya ila. Nyadi terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai aku dia. Arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.